În dezvoltarea personală înseamnă să măsori progresul prin rezultate reale, nu prin efort sau intenții. Înseamnă să fii sincer cu privire la ceea ce funcționează, chiar și atunci când ești inconfortabil. Obsesia rezultatelor ajută la evitarea capcanei ocupației. Mulți confundă activitatea cu realizarea, crezând că munca asiduă dă automat rezultate bune. Persoanele obsedate de rezultate înțeleg că poți munci din greu la lucruri greșite și să nu ajungi nicăieri. Ei întreabă constant: mă îndreaptă această activitate spre obiectivul meu sau doar rămân ocupat pentru a evita munca mai grea și mai importantă? Acest lucru duce la lene strategică. Persoanele obsedate de rezultate par adesea să facă mai puțin pentru că sunt selective cu energia. Se concentrează pe cele 20% din activități care dau 80% din rezultate. Nu încearcă să fie cei mai muncitori, încearcă să fie cei mai eficienți. Acest lucru se aplică învățării. În loc să învețe totul, ei se concentrează pe abilitățile cu cel mai mare impact asupra obiectivelor lor. Ei întreabă: care este minimul pe care trebuie să-l învăț pentru rezultate maxime? Nu este vorba de lene sau scurtături. Este strategie și eficiență. Un avertisment: obsesia pentru rezultate poate deveni distructivă dacă pierzi din vedere valorile și relațiile în urmărirea rezultatelor. Cea mai sănătoasă abordare este obsesia pentru rezultate în limite etice. Rezultatele dorite trebuie să includă menținerea integrității, tratarea bună a oamenilor și contribuția pozitivă. Atunci când aceste valori sunt încorporate în definiția succesului tău, obsesia pentru rezultate devine o forță puternică pentru bine. Un alt aspect cheie este disponibilitatea de a schimba cursul atunci când ceva nu funcționează. Majoritatea se atașează de planurile lor chiar și atunci când eșuează. Persoanele obsedate de rezultate sunt atașate de obiectivele lor, nu de metodele lor. Dacă o abordare eșuează, încearcă o alta. Nu sunt încăpățânați în ceea ce privește modul în care obțin rezultate, ci doar de atingerea lor. Această flexibilitate îi face incredibil de adaptabili și kekuatan yang tak tertahankan. Dan ini membuatnya bertanya-tanya. Apa artinya itu? Mengapa dia menatapku seperti itu? Apakah dia merasakan hal yang sama sepertiku? Begitu pertanyaan-pertanyaan ini mulai berputar di benaknya, kau mendapatkan perhatian penuhnya. Ketika dia bertanya apa maksudmu, jangan berikan jawaban langsung. Berikan saja senyum misterius dan katakan, kau tahu persis apa yang kumaksud. Kemudian ubah topik pembicaraan. Sekarang dia tenggelam dalam pikiran tentangmu, bertanya-tanya dan mencari jawabannya. Dan itulah yang semakin mengikatnya padamu. Pujian ketiga, kau tidak tahu betapa sulitnya menatapmu tanpa menyentuhmu. Ini bukan sekadar pujian. Itu adalah pengakuan akan momen kerentanan, dan itulah yang membuatnya sangat berbahaya. Wanita tidak hanya tertarik pada kepercayaan diri. Mereka tertarik pada saat seorang pria kehilangan sebagian kepercayaan dirinya, karena mereka, ketika dia selalu memegang kendali, tetapi di hadapan wanita itu dia mulai runtuh. Kebanyakan pria memberikan pujian yang membuat wanita merasa senang, tetapi tidak membuat wanita menginginkannya. Tetapi ketika Anda menahan napas sejenak, menatapnya seolah-olah Anda sedang bergulat dengan sesuatu di dalam diri Anda, dan kemudian berkata, Anda tidak tahu betapa sulitnya menatap Anda tanpa menyentuh Anda. Anda bukan lagi hanya pria biasa. Anda menjadi kenangan yang tak terlupakan. Bukan hanya kata-katanya sendiri, tetapi cara pengucapannya, tatapan mata Anda, desahan lembut sebelum Anda berbicara, cara tangan Anda bergerak seolah-olah mencoba mengendalikan diri. Semua ini membuatnya merasa seolah-olah dia telah melepaskan sesuatu di dalam diri Anda yang tidak Anda persiapkan. Dan saat itulah pikirannya mulai berpacu. Bagaimana jika dia kehilangan kendali? Seperti apa jadinya? Bagaimana perasaannya? Begitu dia mulai berpikir seperti itu, akan sulit baginya untuk berhenti. Rahasianya, jangan bertindak sesuai kata-katamu. Jangan sentuh dia. Jangan mendekat. Biarkan saja kata-kata itu meresap. Lalu ubah topik pembicaraan seolah-olah tidak terjadi apa-apa. Nanti, saat dia sendirian di tempat tidur, dia akan mengingat momen itu dan membayangkan bagaimana jadinya jika kamu akhirnya menyerah. Dan begitu seorang wanita mulai membayangkanmu seperti itu,
kamu tidak akan pernah bisa lepas dari pikirannya.